буоллун, эһиги Тэтим Саха араадьыйатын долгунугар уонна Саха телевидениетигэр Тэтим чааһа диэн биэриини көрөн-истэн эрэҕит. Бүгүн сэрэдэ күн, сэрэдэ күҥҥэ бука диэн билэргит буолуо, ыччат ыллыга түһүмэх үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһиэхэ анаан эпиргэ үлэлиибин редактор Роман Алексеев. Бүгүн биэриибин сүнньүнэн мин биир тиэмэҕэ туһаайыаҕым, ол курдук Бүтүн Россиятааҕы студенческая весна диэн конкурс тула бүгүн биһиги эпиирбитигэр кэпсэтиэхпит. Российская студенческая весна бу дойдубутугар бу хамсааһын 1993 сылтан саҕалаан ыытыллар. Манна сыл ахсын Россия устудьуоннара түмсэн, айар дьоҕурдарын көрдөрөллөр, тэҥнээхтэрин кытта алтыһаллар, уопут атастаһаллар, билсэллэр, көрсөллөр. Тэрийээччилэр Российская Федерация билимҥэ уонна үрдүк үөрэххэ министиэристибэтэ уонна Бүтүн Россиятааҕы ыччат сойууһа буолар. Сыллата дойдубут араас муннугуттан 1200 үөрэх кыһатыттан уопсайа балтараа мөлүйүөн кэриҥэ устудьуон көхтөөх кыттыыны ылар. Биириибит бастакы түһүмэҕэр биһиги Бүтүн Россиятааҕы студенческая весна конкурс эргиэннээҕи түһүмэх тэрийээччилэриттэн биирдэстэрин ыҥырдыбыт уонна ааспыт 2024 сыллааҕы бу күрэс конкурс кыайыылаахтара лауреаттара биһиэхэ студиябытыгар баалларынан билсиэххэйиҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин идэлээх үөрэхтээһин сайдыытын институтун кафедратын сэбиэдиссэйэ, бу эргиэннээҕи түһүмэх тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Анна Артуровна Иванова үтүө күнүнэн. күнүнэн. Уонна студ весна 2024 сыллааҕы эстрадное пение хайысха иккис степеннээх лауреата Дьокуускайдааҕы технологическай техникум устудьуона Ариан Гуляев. Үтүө күнүнэн. Аха, уонна студ весна 2024 сыллааҕы большие составы хайысха бастакы степеннээх лауреата Алтон дробь биир диэн вокально-инструментальнай бөлөх кыттыылааҕа Дьокуускайдааҕы медицина кэллиэһин устудьуона Петр Сосолятин. Чугаһан биэрэххэ. Бүгүн оттон саҕаланна Бүтүн Россиятааҕы бу студенческая весна конкурс эргиэннээҕи көрүүлэрэ. Онон дьэ бүгүн биһиги дьоҥҥо эргийэ кэпсиэххэ ырдатыахха. Оттон ити Биэрииби киритигэр эттим сырдаттым биллэн турар бу ыччаты ордук ботун айар дьоҕурдарын сайыннарар, батта опыт атастаһар түһүлгэ тэрээһин буолар. Онон дьэ ааспыт сыллааҕы даҕаны конкурстар тустарынан онуттан бу бүгүн хаҕаламмыт эргиэннээҕи сүһүөх туһунан кэпсиэххэ, ырдатыахха, онон Анна Артуровна ыйыттан саҕалыахха. Быйыл оттон биһиги өрөспүүбүлүкэбит хайдах кыттар былааннааҕый, оттон бу Орто үөрэх. Орто анал үөрэх. Орто анал үөрэх. Баһалыста. Биһи сылайы ыытабыт, биһи институппут сылайы туох тэрийэн ыытар. Чугаһын Биһи министерс үөрэхтээһин министерствобытын кытта бииргэ ыытабыт. Сылайы ыытабыт икки тыһыынча хүрбэ икки сылтан туспа ыытыллар. Бу Россия үрдүтүнэн колледжтарга уонна техникумнарга туспа ыытыллар. Хэп төрдүс сылын. Ол иннэ бары бииргэ мунньустан барар этибит СУФУлары, АГАТУлары ең кытта Онтон боллаана бу быйылгы фестивальбыт биһиэнэ Улуу Кыайыы аҕыһын сылыгар анаммыта «Студенческая весна, весна победы» диэн ааттаах быйыл. Ону боллаана туохха киирэ сылдьар киирбитэ план основных мероприятий система образования бии министрбыт былаан ылбыта онно аҕуһан мероприятие киирбитэ ол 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 быһыгар биһиги фестивальбыт быйыл киирбитэ онно сүрүн уратыта быйылгыбыт туох диэн буолар били туох патриотическай номердар буолаллар хайысхаларынан тоҕус хайысханан ааһар биһи фестивальбыт театральная вокальная журналистика, оригинальный жанр, видео, арт, инструментальная, вокальная мода диэн ааһар. Ол ити хайысхаларга барытыгар патриотика элеменнара киириэхтээхтэр быйылгы уратыбыт диэн. Быһа холоон хас кыттааччы бу эргиэннэҕэ? Быйыл буоллаҕына биһи эмиэ олох элбэх хаамый талааннаах оҕолорбут кэллилэр. Былырыын 414 оҕо кыттыбыт буоллаҕына, хүрбэҕис үөрэх тэрилтэтиттэн. Быйыл буоллаҕына биһиэхэ 552 оҕо кэллэ. Хүрбэт оҕус колледжтан уонна техникумтан, республикабыттан барытыттан хаамый ыраахтар Нерюнгрилар да бааллар, Сунтаар, Алдан, Чурапчыттан бааллар, Намтан, Мирныйтан бааллар. Кыттааччы улаата сыллата элбээн иһэр ахсаан. Үөһээ Бүлүүттэн сылай элбээн иһэллэр. Бэйэлэрин үөрэхтэригэр Отбор оҥороллор, онтон манна Дьокуускай кэлэн ырааһыттан Биһи буоллаҕына уже Саҥа дьыл кэнниттэн бэлэмнээн киирэн барабыт дии. Бастаан балаһыанньабытын ылынабыт, приказ таһаарабыт, онтон бу үөрэх тэрилтэлэринэн ыытабыт балаһыанньабытын. Ол, ол онон бэлэмнэнэн хаалан киирэн бараллар. Онно буоллаҕына бу февральтан уже хайыллар. Бэйэлэригэр отборочные туры ыыталлар. Аха, онно сүүмэрдииллэр. Онно хайысхаларынан бараларынан сүүмэрдээннэр. Бу хаамый талыллыбыт оҕолор хаамый талааннаах оҕолорбут бу бүгүн бүгүн хасын кытта сылдьаллар. Бүгүн саҕаланна бут улаата хасын түмүктэнэр диye. Улаата Россияҕа бу финалга ким кытта барара Асын биллиэҕэ. Ол аата биһиги күрэхпит түмүгүнэн, фестивальбыт түмүгүнэн бүгүн бүгүн үс хайысханан ааһар. Хасын били хаалбыт хайысхаларынан уже историческая парка Россия моя история ыытабыт. Хасын түмүкпүт биллэр. Биллибитин кэннэ биһиги били делегациябытын хайыбыт оҥоробут. Онно биэһинчэ киһи киирэрэ буолуо былырын төрдөһөттө этибит ата сылай били туохтар Российский союз молодежи квота береллер хас квотаны береллеринэн биһи оччо оҕону сүүмэрдээн талан делегация оҥоробут делегация оҥороммут ол финалбытыгар барабыт быйыл финал ханна болар финал боллаана үрдүк үөрэхтэргэ Казаньга буолар хэ Антон буллаана бу ордонал үөрэхтэргэ ханна буоларын өссө этэликтэр. Ото кистэлэҥ диэ. Кистэлэҥ. Ити 552 оҕоттон улаата бу бүгүн хайысхаларынан бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөн баран улаата ити 552 оҕоттон хас оҕо кытта барарый финалга? Ото биэһинчэ оҕо. Биэһинчэ оҕо барар. Ото аха ол хас квотаны береллериттен эмиэ тутулуктаах. Российский союз молодежь квота берер. Ол квот былырын Биэһинчэ квота биэрбиттэригэр төрдүн сэттэ оҕо буолан барбыппыт. Уонна бу манна кыттыы аҥарды сутугу путатыстааһааны өссө тугу биэрэри холобура бу ыччакка Ой, оҕолор оҕолор ыныртык сайдан кэлэллэр. Кинилэр былаана ити улахан куораттарга тиийэллэр дии. Холобура, самолекка да олорботох оҕолор бааллар. Бастакыларын көтөллөр. Аха, Москваны да көрбөтөх оҕолор. Хин бир Москваны эргиэн бара булахпыт. Аны булан уже хас да куоракка хараттыбыт холобура былырын Ставропольга, ол иннинэ Челябинскайга, Нижний Новгородка. Аха, аны ол оҕолор Кремли да көрбөтөх оҕолор бааллар. Онно уопсайынан били ынырык элбэх туох бар Россияттан регионнар бары кэлэллэр буоллаа дии. Эмиэ бары ынырыктык харахтара уоттаах, бары кыайа кэлбит оҕолор. Ол бары биир биир гостиницаҕа холорума түһэллэр, онно били регионнарынан да билсэллэр, опыт атастаһаллар. Аны буоллаана туох культурная программа быыһыгар били музейдары кэрийэллэр, анарык үчүгэй хедлайнердар кэлэллэр, били улахан таһымнаах сулустар, Россия эстрадатын сулустара, ол концердерге маннык олох фестивальные городки диэн үллэрди, оҕолор сылдьыбыттара. Онно бараннар мастер-класс баарын бараллар, футболка уруһуйдууллар, шоппер оҥороллор. Ол сулустары кытта баран автограф ылаллар. Онно хас биирдии направление кэнниттэн бу холобура выступайдаатылар дии. Ол кэнниттэн обязательно экспертербит наркулхаттар эмээ биллэр дьоннор хэп коробка индиан эти музыканнар бары улахан таһымнаах дьоннор хэп обязательно тох береллер обратную связь. Эн манна хитре ыллаабатын, эн манна үчүгэйдик ыллаатын, бойиэне эбит, бойиэне буотах диэн ол иһин били өссө кэлэн тупсаллар. Аҥардас били көрөн дьүүллээн хэп диэбиспэккэ Онну көрө буотах аха. Үөрэтэр курдук буолуохтара диэн маастар биэрэллэр. Хөп, ото кыайыы тугу биэрэр кыайыы? Эти биллэн турар ник оттон баҕар бул кыйдахха айыха туох хаҥ кыахтарар ыллалар баҕар Кэлин ханнык эрэ үлэҕэ көрөн ылаллара дуу, хайыыллара дуу? Антон биһи оҕолорбут буоллаҕына туох буолуохтара дии бастатан туран техническая специальность уонна педагогическая буолаа дии аха биһи хайысхабыт арыйатын үлэ дьоно үлэ дьоно аха ол иһин буоллаҕына аты бэйэлэригэр бэйэлэригэр кэнники ата үлэлэригэр наһаа буолбатах буолуо аты бэйэлэригэр тус бэйэлэригэр үчүгэй буолаа дии онно хаамай бастатан туран үөрэхтэрин ааттаталлар буоллаа дии. Дьэ онтон оҕолорбутун кытта кэпсиэххэ. Арыйан Гуляев диэххэ өссө биирдэ билиһиннэрэбит. Арыйан былырыын бу эстрадное пение диэн хайысхаҕа иккис степеннээх лауреат буолбута. Кини билигин иккис Дьокуускай технологическай техникум студиона хаһыс үс Төрдүс бүтэһик курс. Төрдүс курса. Дьэ, Ариан, бэйэн тускунан кэпсэ, уонна Хайдах кыттыбыккыный былырыын? Мин Дьокуускайдааҕы өҥөн оҥоруу техникумун төрдүс курсугар повар кондитер идэтигэр сылдьабын. Бүтэһик курс. Ону мин былырыын манна студвеснааҕа кыттан бараммын Россияҕа дьэ барабыт диэбиттэригэр олуһун диэн үөрбүтүм уонна бассыбытым. Уонна онно араас били Ставрополь куораты мин эмиэ бастакы хаҥаттан били бастакы көрөбүн ба. Ол иһин буоллаҕына били наһаа олус үчүгэй куорат эбит тиһэн өссө көрбүппүт уонна буоллаҕына бу мин бастакы маннык улахан хаамай маннык бүтүн Россия үрдүнээҕи конкурскам бастакытын били маннык кыттаммын үчүгэй маннык миэстэ ыламмын билигин даҕаны итэҕэйбэккэ олоробун диэбит курдук аха уонна буоллаҕына араас элбэх бу Россия бары регионнарыттан араас элбэх оҕолор кэлэннэр бары да наһаа талааннаах оҕолор кэлбиттэр үҥкүлүүллэр ыллыыллар ким эрэ корреспондент ким эрэ видео монтажтыыр мода наһаа үчүгэй модалары көрбүппүт араас маннык били образтаах таҥастар игин тикпиттэрин дэлби көрөммүт дэлби интириэһиргээбиппит үөрбүппүт. Ото бу иччи элбэх холобура бу кыттааччыттан икки степеннэ холуоруйа буолар дэтти улахан ситиһии буоллаҕа. Олус улахан ситиһии. Именно бу вокальнай ырыа били тугугар тугугар этэй? Хайысхатыгар эһам элбэх киһи баар этэ. Хас киһи баар этэй? Ой, точно быһа холоон эттэххэ үс сүүстэн тахса киһи буоллар буоллаҕа. Үс сүүстэ киһиттэн ити степеннэх буолуон буолун диye. Холобура, онно арахсар онно били туох диэн. Эстрадное пение диэн бар, народное пение диэн быһылааҕатта били академическое битбокс рэп диэн курдар арахсар этэ онно бар тохолбоон үс сүүстэн таха киһи ону мин эстрадныйга Дьэ тугу толорон соһуттун дьону эргени? Мин мин буоллаҕына ырыабын Матрена Аммосова мелодията тыллара Айсен Аммосов репертуарыттан Күөрэгэй диэн ырыатын толорбутум. Хахалыы ырыаны толорбутум. Россия бараммын, ол иһин туох баар бэйэм күүспүн, бэйэм маннык били харизмабын, нуучалатта харизмабын көрдөрөммүн ыллааммын ситистим дьаһаныыбын. Онуттан хаха тылыҥ, таҥаһын сабын даҕаны биллэн тураллар ыаҕар даҕаны хөттү бэһэрэ болубат. Хахалыы таҥаспын илдьэ барбытым. Онон абылаан икки степеннээх лауреат буолбутум буолуо диэтэххэ киһи сыспата буолуо. Дьэ, Петр Сосолятин, Дьокуускайдааҕы медицина кэллиһин студиона, кини эмиэ былырыын бу студвеснаҕа тиийэн Большие составы диэн хайысхаҕа бастакы степеннээх лауреат буолбут доҕоттор. Кини бу Алтон дро биир диэн вокально-инструментальнай бөлөх кыттыылаах эбит доҕоттор. Дьэ билсиэххэйиҥ Петр Дроба. Ролорун сүдэ. Дьэ былырыын хайдах кыттан кэллиҥ уонна бу студия весна ордук ыччакка тугу биэрэр быһыылааҕыйан ордук ханнык өрүттэргэр тохтуоҥ этэй? Былырыын шүбэтик кыттан кэлбит. Ото осынан биһэ наратах Россия виалар ахсай типа аспаплапына Оно большие малые диэн үксү большие диир. Ол аты кыттааччы ахсааныттан да? Аха, алтаттан үөһэ большие диэн болар. Ставы диэн болар. Онтон алтатталар уже Биһи большие диэн кыттыппыт. Оны это чолбон бөлөх хото диэн күстаарыны толорон. Эй, дьэ, дьэ. Оны хата шубаты хаямыт остыылары буолбут тыгааттамасан. А так онно по группа кисэби. Вокальное отделение по группа толоди, направление именно. Вот. Вот эти алтон дроби детим де. Алтон дроби. Бөлөк котатын. А, те бөлөк котаты. Ити ыччаттар олорор дьиэҕэ. Опсайбыт, опсайбыт адрин хайбыт. Отын смысла остук хай хай деген. Тонны хайабыт. Аны оттон дроп бир то опсайбыт барда. Опсайга бар, опсайга работа олар. Петр Алексеев аатынан улуста алтон биир нүмердээх дьиэтигэр Дьокуускайдааҕы медицина кэлиэн студионнарын общагата. Хөп тоҕор тонно хаха хэригэр амбасынан тукытындахат көрдөрдөххөти онтон сүүмэрдэнэҥҥит бардаххайт Мана хаха хэрэр бия икки этибит ИПК-аттан бардылар педколледжтан оны биһитит ну то гран-прини биһиппыт оны то бэннэн о бэнмите олох олох хайдан хабыдым ама именно барабыдер ол Россияга тыбыдер диэн уже бэннэн хаян ыллах бахпыт уже на Россияга тыппыт надо хайыпыня он региональная программа диэн олох шибайда бу студвесна отбор аспыт оҕолор региональная программа диэн ахайрин именно ему программа диэн көдөрөбүт о онно бэмните. Хаддара үчүгэй байда. Бу оҕолор бары хайысха арас-арас хайысхаттан бай. Танцевание таан тохтан оны бары бигэ үлэһэн хайаан Тугу биэрэр быһылааҕый? Ханнык өрүттэрин ордук чорботун этиҥ этэ? Ото биһээ ох Аҥаардас кыттыыры быһытынан буолбакка холобура. Направление ото этиҥ ба. Аха. Медицинскай лечебный фельдшерга. Ону те ох хобби быһытынан эми Ол шиба мен бар. А тебе ана оннук хаяммыт кыттамыт. Онотон быйыл даҕаны кытталлара булу дьэһиги келескиттен. Бастын кытар жыл. Астын кытар ария маме астын кытамты. Ол ата былырын да кыттыбыттар, быйыл даҕаны кыттыахтарын сөп диэн. Инне хааччах хоохта, хаддаҕай. Инне хааччах хоох. Антон Ариан эн туох ыҥырылаах ыалдьыт быһыытынан кэлэн биһиэхэ кыттыахтаах. Закрытие уллаана Аха, кэлэн били кыайбыт ырыатын ыллахтаах, онно патриотическай ырыаны ыллахтаах, потому что темабыт кыайыы сылыгар буолаа дии. Ана ана анаан. Антон буоллаҕына бүтэрэ илик оҕолор иккистэн кыттыахтарын сөп. Э аста бар кыттыахтарын сөп диэн. Ол атыттан эһиги бэйэҕит холобургутунан эмиэ ыччаттарга кыттыҥ диэн көҕүлүү сылдьар буоллаххыт. Бат тэһэрийдэххэ инньэ хайдаҕай холобур эрийэ. Бу хаҥа кыттааччыларга да. Хаҥа кыттааччыларга мин этиэм этэ бу бу буолар турар фестиваль диэн олох били буола турар фестиваль элбэх маннык оруолу оонньуур туохха ол иһин буоллаҕына туох диэххэ сөбүй бу кыттааччыларга мин сөбэлиэм этэ просто бэйэҕитигэр тус бэйэҕитигэр итэҕэйиҥ оччоҕуна эһиэхэ кыайыы маннык кынаттанан эбэһээт кэлиэҕэ уонна долгуй долгуйуу диэн иһин биир баар буолуохтаах ханнык баҕара туохха долгуйуу баар ол иһин биир долгуйар да буоллаххытына бэйэҕитин маннык ыһыктыбакка иннин диэки бардаххытына эһиги биир кыайыаххыт диэн мин эрэнэбин. Техникумтан быйыл эмиэ кытталлара буолуо Биһи техникуммуттан эмиэ кытталлар. Эмиэ араас хайысхаҕа кытталлар. Бүгүн театрализованнай хайысхаҕа кыттыбыт буолуохтаахтар, онно медиаҕа эмиэ бааллар этэ. Хассын хассын үҥкүүгэ бааллар уонна ырыаҕа эмиэ бааллар. Дьэрэ Петр туга диэҥ этэ быйыл кыттар оҕолорго уонна эһиги устудьуоннаргыт быйыл ханна хайысханы бэйэлэрин холуна сылдьаллар? Медколледжтар быйыл иһин халын оҕуспут театральныйга кыттаабыт бу биин эмиэ олбут хайатылар кытыннылар партия аҕабытаахпыт то то Тугу сүбэлиэҥ этэй? Кыттыҥ, толлумаҥ. Толлумаҥ, аха. Кыттыханата эмир. Кыттан көрөханата то кэмсимэкэнэ будущем буонык. Аха, хадар уже кыттаасы кыттака бар кыжык мана дорогое. Бүгүн холуора ханна була турарый? Уонна хассын түмүгү истии хайдах хайдах ыытыллыаҕай? Бүгүн буоллаҕына сельхозтехникум базатыгар буола турар. Бу Ити Бояркова. Аха, Бояркова 15 дьиэтигэр хасырдаттан киһиҥҥэ дылы кытталлар оҕолор һэ. Онтон хассын эмиэ түөккэ дылы уонтан түөккэ дылы исторический парк Россия моя история ыытабыт. Онтон буоллаҕына туохпут түмүкпүт киһи алтаттан сэттэ буолар. Били диплом туттарыыбыт, статуэтка туттарыыбыт, онно барыта киһи ол алтыттан сэттэ буолар. Очтугар хассын бэлиэр финалистар ааттара биллэр буоллаҕыт да. Вот эти буччаттарбыт этилэр дии театральнай диэҥҥэ көрдөрөллөр диэн. Инне театральнай дьүһүйүү да улаата. Туора сценка Ону буоллаҕына туох диэн киинэттэн да баһа тардыы буолан һэ холура бүгүн Азори здесь тихий көрдөрдүлэр оҕолор наһаа үчүгэй спектакль да быһыытынан буолан онно эмиэ арахсаллар малые формы большие составы диэн эмиэ Онно буоллаҕына оригинальный жанр эмиэ театральныйга киирээччи. Онно били акробатические номера, онно фокусы ин могут могут ой киирэллэр аха. Очтугар эти быйыл барыта эти улуу кыйах уһун сылгаранан эти театральный даҕаны дьүһүйүү буоллун, ырыа, үҥкүү да буоллун барыта холобура эти дойдуга таптал, бэринии тула холобура анаммыт эбит да. Дьонун махтанабыт Анна Артуровна Ариан уонна Петр эһиэхэ хоту үөрэх ситиилэри баҕарабыт. Бу курдук бэйэҕит холобургутунан ыччаттарга маннык маннык улахан таһымнаах тэрээһиннэргэ, конкурстарга кыттыыны көҕүлүү сылдьыҥ диэн баҕарабыт. Анна Артуровна эйиэхэ эмиэ махтал кэлэ сылдьыбыккар сырдаппыккар. айымньылаах үлэни хамнаһа баҕарып. Күндү истээччилэр, биһиги бүтүн Россиятааҕы Тут весна тула кэпсэтэ олоробут, билигин бэрт кылгас угуйукка барабыт, ол кэттэр кэлиэхпит. Ытыктабыллаах саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, Тэтим саха радиотын истээччилэрэ быһа бииргэ Тэтим чааһыгар ыччат ыллыга түһүмэҕи көрө-истэ олороҕут. Биһиги биэрэбит иккис түһүмэҕин тохтобул кэнниттэн саҕалаан эрэбит. Ханатабыт бигин биһиги бүтүн Россиятааҕы студенческая весна диэн бу бүтүн Россиятааҕы конкурс тула кэпсэтэ хана тастаһа олоробут. Биэрибит бастакы түһүмэҕэр бу эрэгиэннэҕи сүһүөх тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ итиэннэ былырыын кыттыбыт оҕолор кэлэн хайдах кыттыбыттарын, ордук кинилэргэ бу тэрээһин тугу биэрбитин кэпсээтилэр, сырдаттылар. Биэрибит иккис түһүмэҕэр биһиэхэ ыалдьыттар кыттыһаллар. Бүтүн Россиятааҕы ыччат сойууһун Саха сиринээҕи салаатын бэрэстэбиитэлэ Алексей Павлович Данилов бар. Үтүө күнүнэн. Сөп. Бүлүүтээҕи профессиональный педагогическай колледж үһүс кууруһун устудьуона, айылгы ырыа уонна үҥкүү народнай коллективин солистката Аурика Федорова. Үтүө күнүнэн. Уонна горный геологическай техникум бастакы кууруһун устудьуона быйыл бу студвеснаҕа кыттан бэйэтин холоно сылдьар Лена Лугинова кэллэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ доҕоттор, вот эти бастакы биэри бастакы түһүмэҕэр кэпсэттибит, ону иһитэрэн бүгүн эһиги эмиэ дьоҥҥо эргэҕэ кэпсээн кырдатыҥ, бэйэҕит даҕаны тускутунан, уонна бу конкурс уопсанан уопсан туох хуолталааҕын туһунан эмиэ бэйэҕит көрүүлэргитин ырдатыҥ. Дьэ, Алексей Павлович, этигин эттим, Бүтүн Россиятааҕы ыччат сойууһун Саха сиринээҕи салаатын бэрэстэбиитэлэ диэн. Оттон бу Бүтүн Россиятааҕы ыччат сойууһа эмиэ бу тэрийээччилэриттэн биирдэстэринэн буолар. Российская Федерация үөрэх уонна билимҥэ үрдүк министерствотын кытта. Бу союз туһунан дьэ кэпсээ сырдат уонна саха иһэр ордук бу студвеснаҕа хаһааҥҥыттан кыттыһан маннык көхтөөхтүк кыттыынылар. Ато эдэр ыччат союһун биһиги 2 тыһыынча сыллаахха киирбиппит. Онно буоллаана ол 2 тыһыынча аҕыска киирэммит аҕыйах туохха кыттар этибит направлениеҕа. Онтон буоллаана сүрүн диэн буоллаана бу эдэр ыччат эдэр ыччаты маннык бииргэ түмүү диэн буолар. Сыала хоруга. Онтукайбыт буоллаана дьигине бу студенческая весна диэн тематын арыйдахпытына маннык 1996 сыллаахха бастакытын республика кыттыбыта улахан сыанаҕа ити кимнээх биһиги эдэр чалхай сулуспут ырыа артыыската Далаана кыттыбыт этэ Иннокентий үҥкүү кыттыбыт этэ онтон буоллаана бу кыттан кыттан бу 2018-тан хаҕалаан биһиги бу орто анал уонна үрдүк үөрэх кыһаларын түмэн кыттар этибит холбоон туран барта холбоон делегациябыт маннык 35 ин киһи буолар этэ хүрбаҕыс онтон бу кэнники түөрт сылланнара өттүгэр буоллаана наһаа элбэх участник баар этэ Россияҕа ол иһин араарыахха диэн буолла ол иһин били туох баар бу Россиятааҕы представительстволар маннык туохтан сүбэн маннык араарталаатыбыт үрдүк үөрэх уонна орто анал үөрэх кыһалара диэн тус-туспа бардыбыт Онтон буоллаҕына туохпут кыттааччыбыт ахсаана эмиэ аҕыйаҕыта бастаан ити түөрт сыллааҕыта холобур 200 250 онтон элбээн элбээн былырын ити 414 оҕо этэ быйыл буоллаҕына 552 уже оҕо кытта сылдьар ол иһин таһыма үрдээн иһэр ону таһынан ирдэбилэ эмиэ үрдээн иһэр онтука бу буоллаҕына эмиэ хас сыл аайы темата уларыйан иһэр холобур быйыл кыайыы анал кыайыы 80 сылыгар аналлаах положениета оҥоһуллубут ол иһин быйыл сөрүн хайысхата диэн фронтовая поэзия и проза диэн хайысхалар киирдилэр фронтовая поэзия онно бу хаҥа киирбит буолан онно участниктарбыт наһаа элбэх ити хайысхаҕа проза поэзия диэн сүүрбэһиттэли оҕо сылдьар ол аата тэрилтэттэн биир оҕо диэ курдук киирдилэр ону таһынан быйылгы вокальнай номинация эстрадатыгар холобур вокальный эстрадныйга эмиэ фронтовая песня диэн ырыа күрэҕэ киирдэ ити буоллаҕына биһиги туох Россиятааҕы били биһиэхэ түһэрэр буоллаа дии положениены ол положениетын биһиги уларытаммыт бу республикатааҕы балаһыанньаҕа маннык олоҕуран биэрэбит. Онтукайбыт буоллаана бастаан ол Россия Россияҕа утверждайданан кэлэр, онтон биһиэхэ утверждайданан, онтон бу туох баар улууспутугар, районнарбытыгар үөрэх тэрилтэ кыһаларыгар барар. Дьэ Дьэ, Бүлүүтээҕи бу педагогическай колледж үһүс куурун студиона бүгүн биһиэхэ баар Аурика Федорова бу кадеттан бэйэҕин билиһиннэр кэпсээ, онуттан эн тус бэйэҥ бу студвеснаҕа быйыл үһүс төгүлгүн кытта сылдьаҕын. Дьэ, баҕалыст. Сүбүлүтүө күнүнэн мин аатым Федорова Аурика Семеновна, Бүлүүтээҕи профессиональный педагогический колледж үһүс курсун устудьуона буолабын. Айса айылгы народный коллектив песни и танца солистката буолабын. Төрдүс сылбын сылдьабын онно. Тэбээн Бүлүүттэн төрүттээхпин. Бүлүүгэ үөрэнэбит. Онтон студвеснааҕа буллаҕына уже үһүс сылын кыттабын. Быйыл үһүс сылым буолар. Сөбүлээн кыттар эбиккин. Аха. Бастакы сылбар кыттыбытым. Онно гран-при ылбыппыт уонна Ханты-Мансийскай Ханты-Мансийск куоракка путевка ылбыппыт. Хаҕа гран-при булан бараҥҥыт бардаххыт путевка булаҥҥыт аха. Онно Алексей Павлович баар этэ. Наһаа үчүгэй барбыппыт. Город Югора диэн этэ. Үҥкүлээбиппит уонна лауреат второй степени буолбуппут. Өссө элбэх оҕоттон буолар эридэххэ да. Онно гранд финалга киирбит. Уонна гала концертка үҥкүлэппиттэр биһиги сахалары. Көстүүмүт инчү баайтамыннык. Чороонноох саламалаах таххаммыт улахан сыанаҕа үҥкүлээбиппит. Онтон былырыын эмиэ кыттыбыппыт. Сылын аайы иккилиин күнү үҥкүлүүбүт. Народнай үҥкүүлэри. Былырыын кыттыбыппыт, эмиэ гран-при ылбыппыт, онно Ставрополь куоракка путевкалан бараммыт, барбатахпыт. Ото оннук Кэккэ биричиинэлэр бааллар. Кэккэ биричиинэлэр баар этилэр. Улима батахпыт. Онтон быйыл кыттарбытыгар эмиэ эрэнэбит, кыайыахпыт диэн. Аны путевка ылыахпыт диэн эрэнэбит. Быйыл оттон эти эттибит кыйах уһун сылгар ананар. Ону тэһиги тугу билэмнээтигити? Быйылгы балыһынньаҕа олоҕуран. Быйылгы балаһыанньаҕа олоҕуран туран тугу да билэмнээбит. Ото туох булла дии? Элбэх буолан кыттар буоллаххыт дии. Быйыл аҕыйах аҕыйах буолан кыттабыт. Үҥкүүгэ эрэ аҕыйах буолан кыттабыт. А так бүтүн колледжынан биһон аҕыс буолан кэлбиппит. Туох направление хайысхаҕа барытыгар. Итин театральнай, оригинальный жанр, ырыа, үҥкүү, инструментальнай, медиа барытыгар бааллар оҕолор. Бу эйиэхэ тугу биэрэр быһыылааҕый? Маннык студвесна конкурс, аха. Улахан опыт. Саҥа дьоннору кытта билсиһэбит, алтыһабыт, көрсүһэбит, уонна маннык арыллабыт. Өссө сыанаҕа тахсаммыт эмиэ арыллабыт. Уонна сыанаҕа сылдьарбын олус сөбүлүүбүн. Оччотугар туох буолар буллаа кыаххын арыйан биэрэр диэн этэр буоллаҕын дебат да. Чэрэ Лена Логинова Горный геологический техникум бастакы курун студиона кини быйыл эмиэ бастакытын кытта холонон сылдьар баһаас телеҕан кэпсээ билиһиннэр. Мин Логинова Лена диэммин Ньурбалуоттан Малдьаҕар нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Бу хайа хайа геологиятын техникумугар ситтэн хостонор баай обогатителигэр үөрэнэбин. Эй, интэриэһин бай үрэхтээбиккин. Бастакы курспун бу ырыа өттүнэн дьарыктана сылдьыбытым кыраһадьан. Онтон бу оскуоланы бүтэрим хаҕана ыллаан хаҕалаабытым. Оттон манна кыракый тохторго игин кыттыбытым. Онтон бу үөрэххэ барбыппын кэнниттэн маннык күрэхтэһиилэргэ кыттар буолбутум. Били ырыын тугар онно ситиһиилэрдээхпин. Бу студ веснаҕа бастакыбын кыттабын. Оттон маннык ырыттахпына ким педагогум Оксана Семеновна диэн ыйыппыта. Типа кыттаҕын да ылсан көрөбүт да диэбитэ. Э ылсан көрүөххэ оттон хайыахха диэн буолбута. Онно бу техникумум, ити педагогтарым, кураторым Галина Ефремовна игин бары кэлэн көмөлөһөн, хайаан түүннэри үһүптү утуйбакка хайаабыппыт. Короче, бэлэмнэнэн, оннук маннык таҥаспытын, ырыабытын талан. Олох аллах хайаабыт. Тугу бэлэмнээтигит? Мин ырыабар туох талбыппыт диэххэ Эдэр саас сумсуура. Онно таҥаспытын оҥостубуппут. Биллэн турар, маны кыттаргар ити бэлиэтээтиҥ дии дьонуҥ эргэ, наставниктарын көмөлөһөр буоллахтара. Атын күүс көмө буоллулар. Шибайы. Хаһан хасын көдүрүөхтээххит эһиги? Мин биһиги астын аха. Биһиттэн икки биһи иккибит от икки икки буолан ыллыбыт. Анраатах биир ол кытта миннибине онно бэйэм кыттабын. Дьонон бу студия кыттар эн холобура тугу үтэҕини бэйэҕэр? Долгуйаҕын буоллаҕа. Долгуйабын аха. Онно туох диэххэ Тан опыт буолуоҕа. Ситиһиэ эмиэ кэлиэҕэ. Эстрадное пение диэҥҥэ баргын да? Ким диэн хайысханы эйиэнэ? Миэнэ буоллаҕына, аһаа, эстрадное пение диэҥҥэ барбын. Онно кыттыахтаахпыт. Вот эти бу нинер киирэн таҕыстылар дии. Хахайрыгар кыттан баран Россия диэннэр лауреат буолаллар эбит вот да. Оны истэн диэн холобура хайырга буолуо. Биһиги даҕаны эмиэ кыттыахпытын сөп Россия тиэммит финалга кыахпытын арыйыахпытын сөп диэн эмиэ холобур холобур оҥостор буоллахха да. Брина олорон эмиэ токкуданым. Шибайда хайылар эбит типа шибаханалаах байды кэлбиттэр. Эми чоннукканан хайаан көрүөм диэммин. Шибай тохтар эбит. Дьэ, Алексей Павлович, бу курдугуттан ыччаттары көрөр-истэр, кинилэри ирдиир эмиэттэн туох буолла дебат да. Үлэ биир көрүҥэ уонна холобура эн бу аҥаардас киһи да быһыытынан холобура хайдах көрөҕүн истэҕинэ бу ыччаттар маннык бэйэлэрин кыахтарын, талааннарын, дьоҕурдарын кэлэн көрдөрөллөргөр долгуйаллара. Ото эмиэ холобур эмиэ туох буоллаа дии опыт буоллаа дии. Бэйэм культура үөрэҕим суох буоллаа дии. Ону холобур маннык атын ити туохтарга эмиэ сылдьаммын үөрэнэр буоллаам дии атын дьоннортон. Онон холобур бу кытталларга эмиэ маннык сүбэ-ама биэрэбит сүбэ-ама биэрэбит, үөрэтэбит, эн маннык гыныахтааххын, эн маннык ыллыахтааххын, эн маннык туойуохтааххын дии-диибит. Онтон хаама үчүгэйбит диэн бу кэнниттэн маннык ити биир республиката биир түмүл делегацията хомуллар. Бөһөнчө киһи. Дьэ ол ол онтон хаҕалан дьэ үчүгэй туохтар маннык бэлэмнэн түгэннэрэ кэлэр. Репетиция, ырыа талааһына, матыыптар маннык көрдөөһүннэрэ, таҥас-сап көрдөөһүнэ, онно маннык Саха биһи Саха Республикатын маннык туохтарын көрдөрөбүт. Биир эдэр ыччат тематын булан бараммыт, ол гынан баран биһи Саха Республикатын туох бар традициятын, туох бар хайысхатын бартын көрдөрөбүт. Онон буоллаҕына маннык холобур регламент биэрэллэр буоллаа дии 35 мүнүүтэ иһиэнэ. Ол 35 мүнүүтэ иһигэр эһи региоҥҥутун арыйыахтааххыт диэн. Ол ону биһи бартын туох бар тойукпутун, хоһоммутун, ырыабытын, үҥкүүбүтүн, эдэр ыччат үҥкүүтүн, хахалы үҥкүүбүтүн бартын түмэн оҥоробут. Ол онно буоллаҕына тохтуубут режиссер режиссерданабыт бэйэбит ити педколледжпыт режиссердара игин барта түмэн маннык олороммут маннык маннык буолуохтаах диэн сценарий суруйабыт барта маннык хайыыбыт онтон бу оҕолор холобур бастакы барар оҕолор эмиэ туох буоллаа диэ кинилэргэ интерес буоллаа диэ атын дойдуну көрөллөр атын дьону атын сэргэни ол иһин кинилэри кытары эмиэ сылдьаҥҥын эппиэтинэс буоллаа дии эйиэхэ руководитель курдук ол ол биоһун оҕону холобур ким ол хаһан даҕаны самолетунан көппөтөх оҕо дуу поеһынан да сылдьыбатах оҕо баар буоллаа дии делегация иһигэр ол иһин кинилэри эмиэ маннык чупчулаан төрөппүттэри кытары үлэлэһэн кинилэр руководителлэрин кытары үлэлэһэн эһи маннык маннык гыныахтааххыт маннык оҕоҕутугар маннык маннык гыныахтааххыт маннык кэпсиэхтээххит диэн оҕоҕутугар маннык киллэрэн биэриҥ диэн Туйшабат сылдьан кэлэбит оҕолору кытары тэбэссэҥҥэ күлсэн, ылсан эмиэ кинилэри кытары тэбэссэҥҥэ биир маннык долгуҥҥа сылдьар курдукпут. Эмиэ. Ити бүгүн саҕаланна батта дии. Аха. Хайдах аҕаланна, хайда билигин бара турар итэрээһиннэр? А то билигин ити хассыарда бүгүн Эн онто кэллиҥ буолаат. Ити итинтэн кэллибит театральный бут бүттэ. Театральный хайысха хүүрбэ аҕыс хайысха хүүрбэ аҕыс нүөмэр көрдөрдүлэр. Быйыл буоллаан биһиэхэ үөрэх үөрэх тэрилтэлэригэр театральный клубы диэн арыллыахтаахтар. Ол иһин бу Министерство образования чопчунан маннык арыллыбыттар. Ол иһин билигин туох баар хаҥа театрдары көрдүбүт. Һэ үрдээх улахан элбэх даҕаны хаҥа театрдар бааллар. Бу хаҥа киирбит эрээри маннык ынык үчүгэй нүөмэрдэр бааллар. Онтон били таларга ыарахан соҕус. Ол гынан баран театр эмиэ арахсар. Маннык улахан хайысхалар, кыра хайысхалар, холобур, онук гынан били маннык соло игин диэби курдуктар бааллар. Ол иһин маннык туох миэстэлэһэргэ кинилэргэ шанс баар холобур. Хас биирдии ну бээлэрин көрдөрүөхтээхтэр. Ото мин көрөбүнэн бу хасыарда көрбүппүт үчүгэй соҕус театрдар кэллилэр ол. Күүстээх командалар, күүстээх режиссердар бэлэмнээбит көстөр үлэлэрэ. Конкуренция күүстээх. Конкуренция күүстээх уонна буоллаана бу эбиэкэнтэн туох буолар инструментальный хайысха онно эмиэ хүрбэччэ нүөмэр киирдэ ити улахан нүөмэрдэр киирдилэр эмиэ Билигин тохтолго барыахпыт. Ол кэннэ салгыы кэпсэтиэхпит. Күндүз тээшлэр бииргэ олоҥ. Эрийэ сылдьыаххытын сөп 32 11 616 32 00 616. Тэйимэҥ ыраатмаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах истээччилэрбит Тэтим Саха радиотыгар, Саха телевидениетигэр Тэтим чааһа диэн биэриини көрүстэ олороҕут. Сэрэдэ ахсын ыччат ыллыга түһүмэх тахсар. Ханатын этэбит биһиги бүтүн Россиятааҕы студенческая весна диэн конкурс тула кэпсэтэ олоробут. Бу буоллар биллэн турар манна сыллата устудьуоннар түмсэн айар дьоҕурдарын көрдөрөллөр, тэҥнээхтэрин кытта алтыһаллар, уопут атастаһаллар, билсэллэр, көрсөллөр. Һыллата дойдубут араас муннугуттан 1002 чэкэ үөрэх кыһатыттан балтараа мөлүйүөн кэриҥэ устудьуон кыттар доҕоттор. Уопсай ахсаанылан көрдөххө. Дьонон бу быйылгы конкурспут хайда быһыылаахтык ыытылла турарын, туохха ананарын уонна кыттыбыт, кытта сылдьар ыччаттар кэлэн бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы олороллор. Дьэ, бу Аурика кини боллар үһүс сылбын кыттабын диэтиҥ дебатта. Ити айылгы ырыонун күн родный коллективин биллэн турар хака киһитэ барыта билэр буолуохтаах. Күн бүгүн хайдах үлэлии хамныы олороруй эн отто төрдүс сылбын бу коллективке барбын диэтиҥ ди. Ини баһаста кэпсээр. Китинчи сүрбөйүс сыллаахха юбилейбит буола сылдьыбыта отут сааһа. Ол аата билигин хастааҕый? Хүрбүөскэ дии 32-те болдум. 32-те аха. Ото күн аайы репетициялыыбыт. Бу апрельга буоллаҕына туохпут буолаары турар, защита народного звания буолаары турар. Онно мен Народный атын көмүскүү. Народный атын көмүскүүбүт. Апрельга ортотугар буолуохтаах. Күн аайы дьарыктанабыт. Оҕолор сөбүлээн сылдьаллар. Саҥан күллэрэ бүрүтөхтөөхпүт өссө уруккуларбытын даҕаны хатылыыбыт. Бу манна хабаана конкурстарга кыттан кыттан кэллэххэ буолар иттэххэ вот итиччаллар устата. Бу холобура студия весна ордук хайдах ыйыга чугаһый, хайдаҕый. Быйыл оны кыттааччылар хайдах быһылаахтары атын хыллары ылан көрдөххө. Ити конкуренция күүстээх диэн биһиэхэ этти бу Алексей Павлович. Тохтон эрэ Атын кыттааччылар кытта. Хим биссэрге буолуй батта. Ата хим биссэбит аха. Ити намнар күүскэ билэмнэ сылдьар диэбиттэрэ. Уонна мед мед колледжтар билэмнэ сылдьаллар диэбиттэрэ. Ити конкуренция аха күүстээх. Биһи быйыл кыратык мөлтөх оҕуспут. Билинэбин. Аҕастык тиэ. Тоҕонук диэтиҥ? Арас кэккэ биричиэнэ баар. Арас кэккэ биричиэнэ. Үөрэхтэр эмиэ маннык күрэхтэһэллэр бэйэ-бэйэлэригэр манна кэлэннэр хо били общий рейтинг итог тахсар буоллаа дии түмүгэ. Ол түмүгэр кинилэр эмиэ киирсэллэр буоллаа дии. Гран-при буолаары. Гран-при бар, онтон общий зачет бастакы место, иккис, үһүс место бар буоллаа. Ол иһин онтон били ол месселлэригэр ылаарылар эмиэ күрэхтэһэллэр. Ким элбэх нүөмэргэ кыттыбыт, уонна ким элбэх манна хайысхаҕа кыттан миэстэни ылбыт диэн маннык бүгүн уже таһааран киирэн барбыт. Холобур бүгүн ити оригинальный жанр уонна театральный арт медиа бүтэр, видео уонна фото бүтэр. Ол түмүктэрэ тахсар. Дьэ онно уже күрэхтэһэллэр. Онно маннык бэйэ-бэйэлэр эмиэ маннык площадкаларыгар сылдьаннар көрөллөр ким күүстээх, ким маннык үҥкүүлүүр, ким маннык гынар. Онно холобур хассын буоллаа диэ основной күннэрэ буоллаа бу үҥкүүһүттэр киэннэрэ ол иһин бу время баарыгар холобур уже эрчиллэн уже көрөллөр буоллаа диэ. Маны таҥардас кыттаһан буолбакка үөрэххит аатын чиэһин эмиэ көмүскүүр курдук буолла. Тибат да. Бу бу директорбут олох бараҕыт диэбитэ. Администрация колледж кэнэмиэ олох бараҕыт диэбиттэрэ. Уопсай биэһинчи буолан кэллибит этиҥ дии? Колледжтан биһан аҕыс. Биһан аҕыс. Биһан аҕыстар. Эти оҕоро биһан аҕыс. Онтон халаяччылара бааллар. Холбоон алтон биэс буолан кэллэ кэллилэр. Хаама улахан делегация. Бүлүүтээҕи профессиональный педколледж ордук ханнык хайысхаҕа эти биэһин биэһин чоҕотно холуура маннык үллэрин кэпсиир буоллаххына ханнык ханнык хайысхаҕа кытталлар быһыылааҕый эн билэргинэн. Бартыгар кэриҥэ буолуо да эрдэххэ. Ага, театральный, оригинальный жанр, инструментальный, үҥкүү, ырыа, туох баар да медиа эмиэ бааллар. Муодаҕа оһохпут быйыл. Уонна бартыгар баар. Уонна бартыгар баарбыт. Уонна тэттиҥҥэ быйыл үөрэхпин бүтүрэбин диэтиҥ дибат да. Туох булар баҕа санаалааххыный? Ханна Учуутал үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын, начальник класс учууталыгар. Бүтэрэн бараммын үлэлии бараары сылдьабын. Учуутал алын класс учуутала буолаҕын. Дьэ олус эппиэтинэстээх үлэлээх. Олус эппиэтинэстээх үлэ. Киһи Хөп, Лена, оттон эн бу холобура үөрэхин кэпсээтин диэти барымысалынас хайысхатыгар үөрэнэбин диэтиҥ да да итини хайдах талан киирбиккиний туох хабыдыаллаабытай диэххэ Бастаан мин атын идэннэн бараары сылдьыбытым МЧС үөрэҕэр эмиэ ураты идэ олох уруккуттан баҕарар этим МЧСка онтон биир кэм били биир дойдулаахтарым миин баран ыраатах үөрэнэллэр буо Хаандыгаҕа оннук үөрэх баар, маннык үөрэх баар. Наһаа билээбитим, интириэһиргиин хайаабытым. Онтон чэ Хаандыгаҕа хайаан көрүөм диэммин Хаандыгаҕа хайаабытым. Ити хайа геологиятыгар. То билигин этэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын сөбүлээн икки сыл уон ыйдаах ити арааһынай туохтар иһин барыта бааллар. Элбэх оттон наһаа иһин туох баайылар үчүгэй баайы. Эһиил бүтэрэ улаата. Тан 2027 сылга бүтэрэбин. Хүрбэһэттэ сылга. Икки сыл уон ый. Биһиэнэ миэнэ тохсус кэннэ бу. Тохсус базасынан киирбитим. Оннук дьэ Ньурба курдук ыраах эртэн билигин Хаандыга курдук ыраах эргэ Силлэр аха. Бииртэн биир ыраах баа сиргэ сылдьаҕын диэннэр. Оннук эбит дии. Оттон ити үөрэх кыһатыттан хас буолан кэллигитий? Биһи аҕыс буолан кэллибит. Үҥкүүһүттэр, театральныйга уонна ырыаҕа кэллибит. Дьоннуга. Оттон ити курдук хаха битэрин бары улуустарыттан, оттон үөрэх кыһаларыттан кыттал. Уопсай хас бу орто үөрэх тэрилтэтэ кыттар быһалаах? Хүрбэ, быйыл хүрбэ тоҕус. Хүрбэ тоҕус, ол мииннэйдэр бааллар, эми хаамыырах мииннэйдэр буоллаа дьэ. Мииннэйдэр, бу, бу горно-геологическайдар хаандыгалар бааллар, эми ыраахтан кэлбиттэр. Нерюнгри Алдан бааллар. Онно холобур туохтар бааллар Министерство культуры үөрэх тэрилтэлэрэ эмиэ бааллар. Министерство социальной защиты эмиэ тэрилтэлэрэ бааллар. Республиканский техникум интернат кытта сылдьар эмиэ. Ол иһин быйыл элбэхпит. Частнай тэрилтэлэр эмиэ бааллар. Якутский колледж информационных технологий. Быйыл эмиэ кытта сылдьаллар. Сыл аайы кытталлар. Онтон бу быйыл география бутулаатан бу горно-геологическай, Мирнэйдэр кэллилэр, Нерюнгриттэн тиийэн кэллилэр. Ото бу быйыл ханна буолара биллибэт эти финалбыт. А то дойдубут ханнык куоратыгар буолар? Дойдубут тэбэр сүрэҕэ то дьигиня былаан быһыытынан Казань буолар диэн этэ. Он эмиэ да толкуйдуу сылдьалларын Ставрополь, эбит Казань, эбэтэр же Омск. Эти үс куорат күрэхтэһэ сылдьар билигин. Ол үс ханнык күн куорат кыайдаан ол куораттарыгар барабыт. Отто ынтах финалга тиийэн кыттан биллэн турар тобоҕолорбут бэйэлэрин хайысхаларынан кытталлар, ону туопса хамаатынан көрүү диэн баары буолуо да эргиэннэринэн маннык. Баар. Ылайы бар. Былыр былырын холобур биһиги төрдөн аҕыс буола сылдьар сылдьарын аҕыс көрүҥҥэ кыттыбыппыт он алта диплом аҕалбыппыт республикабытыгар онно уопсай зачетка буоллаана биһиги региоммут уон ахсыс миэстэҕэ сылдьар ити аҕыс тоҕус регионтан ити хаҥа регионнар кытары холбоон ЛНР ДНР ити регионнар кытары. Холбоон биһиги 16 миэстэ сылдьабыт. Ити үчүгэй. Эллэрэ сыл сүүрбэ бэһис этибит. Ол аата маннык үрдээн-үрдээн таһаммыт Сыыйа чугаһаан иһэбит. Чугаһаан иһэбит. Онтон үрдүк кыһаларын ылан көрдөххүнэ, былырын кинилэр бастаабыттара дьэ. СУФУ Гран-при региональный программалары ылбыттара. Хүрбэ үскэ дии. Хүрбэ үскэ. Ол иһин биһи эмиэ сылбыт сылбыт быйыл эмиэ Гран-при ылаарыбыт күүскэ бэлэмнэниэхпит. Ол иһин чалхай күүстээх хамаанда билигин эмиэ талыллан барыахпыт быйыл. Хаамай чорботор ситиһиги туох быһылааҕый? Хаамай киэн туттар отто ити Дьокуускайдааҕы медколледж студеннара буолаллар. Лауреат аатын быларын ылбыттара этэ. Ити киирэн таҕыстылар. Ити киирэн таҕыстылар, Петр Солятин. Уонна үҥкүү лауреаттардаахпыт эмиэ. Онто били биһи национальнай өттүнэн барар буоллахпыт дьэ холобур. Төрүт культураны көрдөрөбүт. Төрүт культурабытын көрдөрөбүт. Уонна холобур дьүллэр сүбэҕэ үчүгэй буоллаа көрөргө кинилэргэ маннык буоллаа холобур северный үҥкүүбүтүн ити хахылы айылгылар үҥкүүлэрин көрдөхтөрүнэ олох маннык интэриэһиргииллэр. Олох интэриэһиргииллэр. Ол иһин онон бараһатыыбыт биһиги. Онон абылаан. Аха, ол били маннык квота биэрэллэр буоллаа дьэ. Бу бачча миэстэлээххит эһиги. 35 миэстэ 35 миэстэлээххит бачча ол холобур таһынан барар буоллаххытына эбии көрдөххүтүн хэптииллэр. Ол иһин эрдэттэн холобур сыл баарынан уже көрдүүллэр хас оҕону эһиги аҕалаҕыт диэн. Холобур биһи билэн олоробут 35 биһи квотабыт, ол таһынан төһө биһиги республика өйөнөр диэн холобур толкуйдуубут. Эбии сөһүүрбэ биэс оҕону ылабыт туу, хуохту диэмин ол иһин предварительно оннук курдук хайыбыт, бион курдук киһини киллэрэбит. Онон холобур эһиил бион оҕо ааттанан уже туох сүмэрдэммит команда буолар. Хөп, холоро бу Лена Лугинова хайа геологическай техника бастакы курс хасын кыттабын диэтиҥ дебат да. Эрэр өттө бүгүн тиэн көрдүн да. Бүгүн хоо көрбөккө хааллым. Быһа хоноттон хас оҕо бар быһылаҕайан хайысхаҕар? Мен хайысхабар элбэхтэр баарын көрбүтүм. Элбэх оҕус оҕолор эбит тоттон олорго миэхитиилэри баҕарабын. Таким кыахтаах кыайар бу. Миэхэ бу улахан опыт буолан хаалыаҕа. Не курдук. Эһи хайысхаҕытыгар элбэхтэр да? Билбэп. Ата бүгүн сылдьыбытым туохха театральныйга уонна аренальный жанрга. Наһаа интэриэһинэй ытыспытым. Дуо? Военный тугу көрөммүн. Отой талааннаах оҕолор итэҕэтиилээхтик толороллор да. Дьоннуга. Ити холобур ырыаһыттарга хеттон киһи бар. Хамы ханны хайысхаҕа элбэх кыттааччы бар? Ырыа уонна үҥкүү. Онно туохтар инструментальный. А то онно били хомуспут, дэгэрэммит барыта онно киирэр. Дүпсүүрбүт барыта онно киирэр. Онтон ити эттэ дьаурика ытыыстын диэн. Кырдьык киһи маннык көрөр. Оҕолорбутун көрөр буоллахпыт олорон эмиэ биһи эмиэ били сыаналаабыппыт. Ол гынан баран көрөр буоллахпыт. Бу ман бу киһини дьэ барыахпытын хөп, бу киһини дьэ барыахпытын хөп, бу холобур бу группаттан бачча оҕону ылыахпытын хөптөн симэрдии олорор буоллахпыт эмиэ. Онно чаҕылхай талааннаах маннык оҕолор бааллар. Хаһан даҕаны маннык театрга игин улахан сыанаҕа үлэлээбэтэх устудьуоннар бааллар буоллаа дьэ. Ол иһин били көрөргө наһаа үчүгэй. Холобур ити онно биһи кыайыы аҕуһун сылыгар темаларын арыйаллар буоллаа дьэ. Патриотизм буоллаа дии эдэр чакка эмиэ биир көрүҥэ буоллаа дии кинилэргэ. Ол иһин Онно маннык зал иһигэр көрдөххүнэ бары көрөн олороллор, үчүгэй маннык атмосфера. Мин өйдөөппүн улаата холобура талаана холор оны бэлиэтии олороҕут. Хөп очутугар бу бу холоро бүлүүттэн биэһинчи киһи кэлбит буоллаҕына, онтон ким эрэ бэлиэтии көрөҥҥүт туспа ылыахатын сөп диэн. Туспа ылабыт. Рекомендация. Рекомендация курдук биэрэбит. Ол рекомендацияны холобур биэрэн бараммыт биһик руководителлэрин кытары үлэлиибит. Миэстэлэспэтэх, Ол гына кини чалхай. Холо кини бу холо республика биһи чээн көмүскүр кыахтаах өссө дьэ. Ону биһи рекомендация беребит, онно руководители кытары үлэлэһэн уже төрөппүттэрин кытары үлэлиир. Ыытабыт то, ыыппаппыт то. Ожутугар эн бу бүгүн астын бэҕин холобура хамаанданы шүйді көрдөрбөтөххүнэ, ото бэҕин шүйді көрдөрдөххүнэ эйигин бэлиэтээннэр дьыбарыахтарын сөптө. Ол иһин оннук ити хассыарда ити бастакы чааспытыгар били Ариан Гуляев диэн уол тахсыбыт диэн. Кини маннык бүтэһик вагоҥҥа киирбит этэ былырын. Миэстэлэспэтэҕэр эрэ бэйэтин чаҕылхайдык көрдөрөн. Бэйэтин чаҕылхайын көрдөрөн. Манна миэстэ бу республика миэстэлэспэтэҕэ кини. Ол гынан баран Россияҕа баран иккис миэстэ буолбут. Ити баар. Оннук эмиэ буолан сөп. Ити эмиэ оһох иккиһин быйыл кыттар кини. Дьонун махтанабыт бүгүн кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр уоннаттан ким чаҕылхай, ким талааннаах, чахчы бу үөрэҕин тэрилтэтин, сахатын сирин бу финалга тиийэн чиэстээхтик көмүскүүрүгэр кэпсииригэр билиһиннэригэр баҕарабыт. Хэп, онон дьэ Алексей Павлович эйиэхэ махтал, бүгүн кыттааччыларбытыгар бэйэҕит үчүгэйдик көрдөрүҥ, онуттан бу университетаҕы студия көхтөөхтүк ыллата кыттар буолуҥ диэн баҕарабыт. Айымлаах үлэни хамнаһы, ситиһиилээх үөрэҕи баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, этэҥҥэ буолуҥ диибит. Биһи бүгүн бүтүн Россиятааҕы студенческая весна диэн хамсааһын тула кэпсэттибит. Этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэн.